kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini abang birta keme nelitum Karbi Anglong Live pen pachetak pon ingtung abangke lalo. Pini abangke ladak Miracle Dental Clinic pu labangso a-clinic iso keso mate iso pen related akeso do-an mate dental akeso aputhak labangso clinic sitame ingpu ponlo Diphu rongsopi along. Lake ilitum kachinghon nai ilitum angjir Doctor Mirmili Teronpi alangli kachepaduk, alangli kacharli ahut pen nang an chepaduksi angtan alangli lo charli, charlidamsi alangli labangso doctorate chepabandunsi pini alang mena jongjung a-clinic sitame ingpu ponlo. La neliphi abangke lalo Sibari Bachchan Building ground floor alongsi dolo, near Kasa Stadium lo. Ladak ke contact number dolo 7896984143 lo. Lapen Doctor Mirmili Teronpi, dental surgeon lo, BDS, GDCS. Lasi pini nangchetongdun ke labangso kangpu pon alui sarpo aman pen nangchetongdun ma medical in charge ma lo. Akehai Surjya Rongphar lapen Deputy Speaker Abhijit Kro alangli sitame nangchetongdun lapen penang an kethe keding adon arap pen chenglok, jirpi jirpo pen chenglok nangchetongdun, ansose ahirjume nangpidun aphansi. To pini isi dak Diphu along ilitum Doctor Mirmili Teronpi ahin pen isi dental clinic, Miracle Dental Clinic kangpu. Bangso nelitum pu Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Kro Sangho pen neliphan nanghanglo. Lasi ning arong parpiklo, athe ilitum Karbi atum, Karbi atum a-doctor cheman pen pini dak methang chamber chingpulong ba clinic ingpulong pu ke lake ining arong ansose hor kepidun nangji, ansose kangthurdun nangji, labangso asonsi neli mathalo. Athe ako isi speciality abangke alangli ke dental, ilitum daksi iso aphan ke kechelangle kechepangthirthe pu ke ilitum dak ke itum along ke kachinine pulo. Ta bang adim kaprek along ke kecharli ahut punoi sitame dental so doctor kemanji, la dental doctor kemanji aphan hadak abangke ekdom adiman thepikpik, hala abangke ilitum ke dak ke chini un-edet amatsi kecharli abang nakom somlo, son nangnaklo he, akaprek pene a-line si charli ong tame non ke ning arong parlo dak pu lo, neli ke jirpo lo, chehang ida cheron res, puvoiphit sitame ha kosonlo ho, ari iso pule punang halaso pensi chelang rapet Hemprek kehang ahut pen chenglok isanglo. Non se mane manghu thuhak anlo je alangli sopi ke doctor nangmanthu-et, na clinic pu-et an do pu an abangke. Sitame lasi choro parlo, lasi isi Karbi arat atum aphan tame kapachinijilo, kachiningri ke lahenlo je non Karbi angbong la kethek kere dolo pusi labangso clinic dolo. Lapen ako isi abangke ilitum as a medical in charge pen ke neli ahin kipuji abangke lahenlo, ili kecho ajat tame ingho pensi kecho me heno ason sitame kecho me kecho no pu ta kephik keho ta cholo tame hala iso along kulo ho, kachebon dam ajoine amatsi iso keso, iso abemar pusi pupo lahai nangdo titi, lasi laso abangke chepangthir vet kenangsot. Bang atum doctor ateng le pure ningkan isi along batahini ke iso doctor chepaklangvek nangji pusi do. Ta batahini le pupe ta batahi isi an ke ilitum chepaklangsi labangso iso hadak keter kebon, pine amen ta tartar, plaque, ta ho pine pu do la chehek nangji. Halasonlo pulotangte ansose do, athe non abangke mouth cancer, throat cancer, kopine kelong ason dopiklo, lasi lahai pen chepajokji pulotangte ili ebang chepangthir asonthot hai ingho arlo iso anta chepangthir-et labangso akenangsot do, lasi labangso abang an aphan abangke non ke dak joike lo jo non ilitum methang angbong lam iki ta isivet po kachingki kachethan noi sitame bang atum aphan pulotangte kachethan un ta kasiksak do tahai. Ta non ke methang alam pen chethan longpo, konatsi keso ma kosonsi nima pu lalo. Lasi prapjin pen neli methang jongjong ta vang nangkok ra theklo, athe neli ta neli so chethon tang ke hongkre thomlo, ta ako non ako keso kaprek nang-on thu do thirilo. Apotsi prapjin pen kevangji aphan ta kachesiklo. Isi ining karonglo, mate ilitum Karbi Anglong along pusitame ove kimi atum kapaphrangdun. Je ilitum Karbi atum ta non ke paphidundelo. Athe pini ke dak medical EM si nangkangpudunlo lapen dak dolo. Ilitum Karbi Anglong along ke doctor jumpiklang. Non amat tame a constituency tin along tame doctor pi-et un-elang pini arni anta. Dopiklang. Athe kopi pulo pote bang aso doctor vangpo arnisi nini dopo damjoi. Sa non abangke emethang Karbi atum a doctor si dolo. Pini asonson abangke dak Doctor Mirmili Teronpi si ilitum a clinic chongpulo. Labang pote ilitum ui kimi atum mate itum Karbi arat aphan ke isi birta kemelo labang. Birta kemelo lapen isi pilo je ui kimi atum aphan isi a pilo atovar kejapon. Non abangke ilitum Mirmili chot kalilo. Non ephrang kevangji lang abangke ansose ui kimi atum abang nangmanthu nanglang doctor ahin abang. Lapen dak abangke non ke ilitum ke je dental ahin abangke umpen EM akehai tame pulo je kelangni adim do mate ilitum Karbi Anglong along abangke jumpik lang je lason a doctor nangkeman abangke. Seta non abangke ilitum akopai kemelo je dak nangdolo. Lapen neliphan pusitame alangli se nanglang longlo. Neliso cholom keso do, alangli masi neliphan treatment nangkurilo. Lapen non abangke neliso ta pine hanthor kecho pen chenglok lapen pine sa thang a problem avelo non abangke. Neliso munpi kevang asapso problem do, hala abang kekphak do. Hala abang non phlok nangpo, seta alangli si ako nangphlok thupo la laso so ta. Lasi neli tame kopai kemelo pen Karbi Anglong arat tame kopai kemelo, alangliphan lasi ansose kapaphrang thuji aphan neli arnam along ahirjume hangpisi anvel. Thank you. Non nelitum Karbi Anglong Live pen ke ilitum kachinghon nei, ilitum angjir lo, ilitum Doctor Mirmili Teronpi, alangli aphan ke nelitum studio along sitame chopha ponlo, alangli akai lamu sitame nelitum chingki chethan padu ponlo, penang an arat atum aphan ke alangliphan ke chinilo. Athema alangli chepadukpik, lapen chepadukpik ajoine si pini alangli sitame api apo aman paklar ponlo, di adon arap, arong berong thak pen chenglok, lapen ilitum akhei aphan nongme kevan abangpi lo. Athema alangli amena jongjong pensi non abangke clinic sitame ingpu ponlo. Lasi labangso clinic aputhak pini kangpu chenglo, lapen pini ilitum kopai ra keme akehai Surjya Rongphar Medical EM si ingpu ponlo, Deputy Speaker sitame nangdun akehai Abhijit Kro, lapen penang an kethe keding atum, lapen ladak rong berong thak pen chenglok, rong asar pen chenglok, alangli a colleagues atum do-an sitame nangchetongdun, ajirpi adon arap atum sitame ahirjume nangpajir aphansi alangliphan pini vanglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli a chamber alongsi vanglo. Lasi pini abangke labangso kopi pisi nanglilong kedo ma, kopi pisi nangli patient aphan lang unpo ma, athema nelitum penang an update alam nelitum arjulong. Kaprek a clinic along mate dak nanglilong kaprek kaprek ahormu lapuson di, ason ason dopik put angton pen nangli nangthan. Aphrangsi kardom pipajirlo neli Karbi Anglong Live a team atum aphan. Ladak neli pini opening along Miracle neli Dental Clinic amen abangke Miracle Dental Clinic pu. Lasi amen kir ponlo, lasi ladak opening along nangkachetongdun thek apot neli ning aklong pen suri suri kardom pipajirlo, kardom. Oh, la Miracle pu koson pensi laso amen kevanglo, athema di isi unique laso amen, apen arju ta arjume-o. Lalo ilitum hedi mane hem pen tum pen ta lapu langbomlo, mathabomlo, chingvaibomlo he. Amatsi anke asapo uncommon le irdun nang pu chalo, mate anke pudamlo pulote neli men ta M mate di, lasi lason pen pachimilai le ir nang pu abangke Miracle pu lason irdetlo. Acha. Lalo. Tangte ante pini labangso PPC do ma nangli clinic along pen rong asor, jasemet di rong asor atum me non alom ke aso keso alam ke nanglisi penang an chinipo, athema ilitum ason ason dopiklo, non alom ke arta ke jum pen sitame aso chiplok nanglap lason ta dolo. Pipi equipment si kedo ma, pipilo nangli first mane kelang pon? Kalanglo, ilitum hedi mane pudam-etlo pulote dak Assam angkang along hedi dental ahin mate la oral health ahin ke awareness kompik lang. Kaprek adet atum mane pangbar damlo pulote ilitum along ke hedi kom-olang. Sitame mathadamlo pulote itum ajat ason tame kecho ke ingho pensi kepaphrang pinak mati di. Lasi ingho le jongsi sapha phe, ingho le chepangthirthe pulote arlo kelutji e-ok an ke ingthir damdelo. Lasi lake cheng ahut mane ingho pensi itum kachepangthirdunji ansi itum bor-ipon nangpo. Lasi non abang ke oral cancer pu hai ta ingdangpiklo, penang atum chinine, cancer pu a-word arjulonglo pute kaphere dokok, katherak dokok titi. Di, lasi phere nangne, therak nangne, lahai le dokok pusitame ili doctor along patebok nangpo, patebokbe pute itum kosonsi se kachelanglang mati di. Lasi neli non, neli along a-facilities pu abang ke, mane a-services ke do-olo, aso kachehek pen kedanglok, aso lapen ke neli pudamji abang ke di aso kachehek abang ke. Penang amonit atum ke munthi ba mane kachini abang ke eso kesolo pulote kachehek nangpo pusi matha rong titi. Penang neli along patient nang visit atum ta vangpon, ne pilo pon ne bang pulo, neli arjupo, kopilo keso ke pute neli so kachehekji pupu nangkipupu. Sitame lake arnam nangkipi aso ke batai isi veji di, osomar bihek angko ahut ephong dopo, la nangjok-etlo pute permanent teeth si vanglapo mati di. Lasi laso ahut ke un-an ke netum natural teeth juntu arnam nangkipi aso un-an ke save dun nangpo. Lasi jongsi anke neli bang langpo, thangthe aso ta mane nangli pi pulo nang la nangso kacheplokji pulote kesopo. Lasi keso pulote laso pen a-treatment dolang, okol dovai kecho achot le treatment kali mati di. Lasi laso treatment abang ke filling ta kori nangji. Jongsi filling a-stage ta par-etlo pulote root canal treatment. Juntu aso ta angkur do mati di. Angkur sapha dam nangji, angkur hai sapha-etsi, netum like dressing lahai pura medicaments thap-et ante anke keso abang ke kom, mane keso avepo anke aso hekjok plotpo anke. Lalo. Tame penang mane penang monit atum abang ke aso kesolo pulote aso kehek nangpo. Oh, lasonsi matha rong titi mati di, lasi lason abang ke chokche. Di, lasi penang ilitum un-an ke che-save dun nangji, lasi aso kesopo sitame aso kehek ke kaiketa last option si kebi nangpo. Aso kosonsi ke-save unji ma labangsi hedi bor-i dun nangpo netum. Lalo pulote artificial tooth ta chethonjok plotpo. Jongsi aso avedet pusitame matha nangnelo he, nelitum like duplicate puta pumelo, like artificial tooth ta thondunpo. Sitame la ta khorcha damlepo mati. Neliphan ke mesenpo, neli ke nangklem unlongdepo, neli skills mebompo. Sitame kesungji ke patient atumlo, patient atum tangka maha chevar nangkokpo lapen. Lasi un-an ke che-save-ji aphansi bor-i nangpo. Lasi non neli abang ke un-an chebor-iponpo he, dak neli methang, dak neli Mina clinic non chingpupon longlo mati di. Aphrang ke Silchar pen nangkepass dopon, lasi hadak ta keme kheno tame theklong laplo. Hala dak neli kacharli ahut ta lasi akheno ason an abang ke Silchar along chetekang laplo, akeme ason an abang ke nang dak chevanlo, hem chevanlo. Lasi non neli un-an abang ke knowledge kedo an abang ke neli hedi dak pene ponpo, klem ponpo, lasi nanglitum anta hirjume nangpidunbom non ansose paphrangdun meji aphan hedi. Lasi neli aphrang pen neli ninghang daksi ne mane Karbi Anglong dak Diphu si neli hem apot daksi neli kachingpuji aphan hedi. Tame non abang jo lapu jirpi jirpo donrap atum pen cherap cherap pen hedi. Ja la pini an abang ke chunlo, la kangpu angdeng an abang ke lalo. Tangte ingte kopi pima nangli nangpaklang una? Kalanglo. Dak abang ke hedi la abang ke nelitum dental chair lo. Dental chair dak patient atum vanglo te nelitum daksi keso an kelang lappo. Ajat ason sitame lahai machine an ta dolaplo mati di. Acha. La daksi keso. Ajat a-treatment tame laso chair alongsi klem lappo. Then laso pon ne nangpaklangpo. Camera, camera. Kailo. Sorry. Then laba nangthanlipo labang ke mirror dak patient dokok mati di, angho alongsi kelangji apot. Light jo. Oh. Light mane angho patur nangkok mati di. Oh. Lason lang nangpo. Oh. Dak patient dolo te theklongpo mati di. Lalo. Then a-chair hai ta up down hai ta kori melo he. Acha. Like a-position aling lo koloson a-treatment ma kekori nangji. Acha, acha. Bend nangji pulote bend kori unlo hedi, lason lo. Lalo. Oh, then okay, lapu. Labang ke hedi, pini pilopo scaler juntu like aso kachesapha atum Mane like patient atum pilo pupo angho along deposits do titi ili karnivang si kecho kejun pinak angkrak along nangchingthangdun lap titi mati di, lahai ke sapha lapen ke penang patient ke common lo da gingivitis ke like gum disease ke. Penang patient atum vangpo, ne me kejang ahut ta me ninghu pen avijang are titi, brush kamari ahut ta avijang are titi, labang ke laso treatment aphan lo, scaler abang ke. Lalo. Then labang ke neli kipudamji abang ke, non abang ke hedi. Tapu. Sterilization ke most important lo. Pi apot, sterilization like kepangthir-etji aphan ke, like isi instrument ke penang an patient aphan ke use nangne. Di, neli pulote, neli kopi akeso do ne, kaprek a-patient along chi-undundetpo. Ne ekta instrument si use aret, bare bare use aret pulote. Isi instrument si use po he, bonsitame inut a-patient aphan le langtang-etlo pulote ladak si thapthotpo. Ladak thapthotpo, ladak si bang sterilize chokoripo. Dak arla isi laso a-machine lo, labang ke autoclave lo. Dak autoclave chokoridetpo, dak tang-etlo pulote la UV chamber along vandetpo. UV chamber along abang ke aduk abet ke ne ke ta doji mati di. Lasi dak kepangthirtang, mane lang pen kechamchotji ke kalilo, arlo si pura sterilize kori lappo. Pura sterilize kori-etlo te hedi, laso a-box along si thap lappo. Dak a-chamber along si do lappo. Lalo. Dak ke aduk abet damdelo lason lo. Dak chethap dam lappo. Then labang amena si light do mati di, amena ladak ta isi sterilization lo lata. Lalo. Lasi anke penang an amonit atum ke keso ne, lason akeso do pu ta nangchethan thedet titi, atum ta dokok titi. Lapen ke non ke HIV patient atum ta ingdangpiklo mati di. Lasi lahai abang ke kachere ke kenangsot do, lasi lahai ta me biponkoklo. Lalo lasi ke mane isi, then labang ke hedi X-ray machine. Aphrang ke thepikpik mati di, X-ray machine hai ta non abang ke advance piklo apot. Labang ke lapu otlok an ta me shoot kori melo jongsi example hedi RVG labang ho. La dolo, labang ke sensor lo hedi. Jongsi example laso aso along si keso pulote example labang arlo paluchokpo, la angho arlo paluchokpo. Then labang ke ladak si nang shoot po, then image abang ke dak laptop along nangklangpo. Oh, dak si image nangklangpo. Dak si image nangklangpo. La arlo palutpo a-sensor, anke labang ke X-ray machine lo labang ke. Dak pen si bipo. Langmeji, lang nang. Cho. Doctor Prem Singh Chauhan, তেখেত আমাৰ ডক্টৰ মিৰমিলি তেৰণপীৰ লগত একেই বেচ আছিলে, তেওঁলোকে একেলগে পঢ়িছে। তাৰপিছত আজিৰ দিনটো খুবেই ভাল দিন বুলিও আমি মানিব লাগিব, কাৰণ আমাৰ ডক্টৰ মিৰমিলি তেৰণপীৰ ফালৰ পৰা যিটো নতুনকৈ তেওঁৰ নিজস্ব এটা ক্লিনিক খুলিছে আৰু আজি অপেনিং চেৰেমনিত আমাৰ ডক্টৰ প্ৰেম ডাঙৰীয়াও আহিছে, গতিকে কি বুলি ক'ব আশীৰ্বাদ হিচাপত? Kardom, চবতকৈ আগত মই ক'ম যে বহুত ভাল লাগিছে ইয়াতে ক্লিনিক খোলাটো। আৰু আমাৰ ডক্টৰ মিৰমিলি তেৰণপী মোৰ ক্লাছমেটে আছিলে। হয়। তো তেওঁ পঢ়াটো বহুত ভালে আছিলে আৰু ক্লিনিকেল প্ৰেক্টিচটো বহুত ভালে আছিলে। আচ্ছা। চ' এতিয়া ইয়াতে ক্লিনিক খোলাৰ কাৰণে মানে ইয়াৰ ওচৰৰ পাজৰৰ ৰাইজৰ কাৰণে বহুত ভাল হ'ব ইয়াতে। ওচৰতে ট্ৰিটমেণ্ট কৰাব পাৰিব আৰু খুব ধুনীয়াকৈ মানে ট্ৰিটমেণ্ট তাই কৰিব পাৰিব। আপুনি ক'ত পষ্টিং বৰ্তমান? মোৰ পষ্টিং নাই, মোৰ নিজৰ ক্লিনিক আছে খেৰণি চাৰিআলিত। তো এক বছৰ মানে দুজনো মানে একে প্লানিং নেকি? একে, তেনেকুৱা নিচিনা আৰু। আচ্ছা। তো ইয়াতে ভালে লাগিছে, মোক মাতিছে আৰু চব ক্লিনিকটো মানে চব কেনেকুৱা দেখাত ছেটআপবিলাক কেনেকুৱা লাগিছে? দেখাত চব ছেটআপ ভালে আছে। দেখোন ইয়াতে UV chamber আছে, তাৰপিছত ষ্টেৰিলাইজেশ্যনৰ কাৰণে চব আছে, অট'ক্লেভ, এইবোৰ পৰ্টেবল এক্সৰে আছে। হয়। ইয়াতে বহুত ক্লিনিক থাকিব চাগে ইয়াতে, য'ত মানে এইবিলাক ছিষ্টেমটো নাথাকিব পাৰে। এইবিলাক বহুত এডভান্স ছিষ্টেম, তো তাই আনিছে, তো বহুত ভাল লাগিছে মানে দেখি। ঠিক আছে, আপুনিও ইয়াত আহি তেওঁক মানে আশীৰ্বাদ দিয়াৰ বাবে ধন্যবাদ থাকিল। আৰু আপোনাৰো ক্লিনিক যাতে সদায় ভগৱানলৈ প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ যাতে আপোনাৰ ক্লিনিকো সদায় ভালে ভালে থাকক। আৰু thank you for coming. Kopi pisi kelang ajaton kedo ma, athema nelitum ke karjulong ateng pulote penang an update ilitum thekpon longji pu. Athema dak Guwahati rongsopi along dental clinic asonsi ladak sitame penang an equipment, modern technology, keso kelang, jasemet dental ahin keso kelang ajaton do pusi arjulong, lasi ilitum angton pen Doctor Mirmili pen sitame chingki padopon lonang lapen puma ino cameraman. Oh. Adim abang ke ingjangpiklo, a color combination ta mepiklo, lapen ladak abang ke receptionist vang tha. Receptionist vang tha. Ha. Pu alangli isi receptionist mate ladak pensi nanglitum appointment en nangpo, nangli men dak registrar along dak nangli men thap nangpo, nangli arta, nangli rong dei, nangli men dei, lapen keso, kopi pisi keso kechepaklangji ma lahai angton pen dak si registration po, nangli men koson lo ne? Morjom Terangpi. Oh, nangli ke nang asor ne? Neli ke Nilip Chokhela, Panjanat Anthup. Kosonsi nangli ke dak appointment kelong-iklo? Neli appointment kelong-ik ke lason lo, neli ta kam churi bom he. Amatsi nijirpi abang nangthanlo hadak kam do pu ya lo hen. Kosonlo, Doctor Mirmili Teronpi aphan, athema ilitum akhei angbong ke so-arlo pen ke alangli ta inutlo dei, doctor keman pen amena jongjong a-clinic non ke, ilitum ke doctor man sitame bang alongsi chongdat dundun sitame non ke amena pulote ladak si nangli sitame voreng anghoi chepalongdun, pilo puji alangliphan? Choro lo alangli neliphan nangpakalek apot. Oh, lasi nangliphan sitame choro lo, nangli kaike mata ingnekdun hing pensi customer mate client atum aphan chingkidun nangpo dei, keso atum aphan, osomar atum vanglo pote, osomar atum ke aso keso pupo, doctor along nangponji pu ke hadak kecheng masi kechuru charnapji pulote nangli kosonsi chocolate pidun padokdun nangpo, dak ke thangthe nangho a pu non jo ningho ta lason pu chepatardun nangpo, kangnek kangni pen oso aphan pangdokdun nangpo dei, nangli duty abang thetan. Lasi nangliphan sitame labangso tips neli nangpilo, alangli sitame ladak Doctor Mirmili Teronpi a-clinic alongsi voreng anghoi chepalongdunlo, si alangliphan sitame choro parlo. Pu alanglitum ke Doctor Mirmili Teronpi alanglitum a-colleagues lo mate charli rapet ajirpo ajirpi atum saidelo. Pu akehai aphan le arjupo nang, pini Doctor Mirmili nangtum ke colleagues lo, nangtum lo charli rapetlo pusi arjulo, jirpo jirpi lo. Pulote pini ilitum akhei aphansi nongme kevanlo. Hala pen athema ilitum doctor ke lakha dam ete jumpik lang sitame ilitum aso ingjirlo, nanglitum ajirpi lo, Doctor Mirmili pini amena clinic kangpupon along nangli sitame chetongdun. Labangso aphuthak lamthe isi hirjume. Pini ladak nijirpi inut Mirmili Teronpi, alangli pu doctor chemanlo, dentist anat. Lapen itum ning sampiklo. Athe itum angbong pen jo non ili Arleng pen ta son mane ekta success dunbomlo, mane achieve dunbomlo. Aso sapore ma kethe pusita dei, vangbomlo itum angbong, la-an doctor, doctor lo. Lasi itum ning arong ning lason mane ansosi itum mane non do nanglang lason kacharli. Kacharli ahormu ke itum mane charli nangne. Non chepaduklo pulote itum ajat lason tame keder keprap sitame chunvekji itum. Lasi lason si som ta ili sop Karbi atum tame son ako bor-ithubom nangpo, itum paprangdun thekbom nangpo pini. Nangli ke, nangli men lapen nangli rong? Neli men abang ke Edison Terang, neli men ke, neli rong ke ha Mohongdija, Longkoi Bey arong, Manjana. Nangli ke pini asai? Oh, neli non Jirikindeng Nengton Committee along klembom. Oh. Ada, oh. Choro parlo, pu alanglitum aphan ta arju nang. Chalo. Alanglitum ke, pu ke nelitum aso ingjirlo, alangli sitame nangchetongdun do, athema alangliphan kadokave ta chinilo. Lapen ke Mirmili, Doctor Mirmili, alanglitum ajirpi lo, lasi alangliphan sitame hirjume alamthe aphuthak. Arnam ahirjume padonang, ansose paklem thekji aphan, lapen ke ansose paprangdun thekji aphan, anhenlo. Choro parlo, alangliphan ke kadokave ta chinilo dei. Lapen lapu jo, alangli Doctor Mirmili ajirpi lo, alangli sitame, nangli men lapen nangli ke nap pen lo ne? Kardom, neli men ke Manai Milikpi, neli ladak Diphu Rongnihang alongsi dobom. Lapen pini lapu Bong Mirmili mate Doctor Mirmili Teronpi alangli clinic kangpu along neli ta nangchetong long apot ning arong parpiklo. Lasi alangli keklem kedam along sitame ansose Arnam ahirjume pidonang, alangli klem me dam me, lapen alangliphan ta once again congratulation pajirthulo. Oh, ison alam, jongsi nangli lok, nangli ni, nangli ni sarpi, kadokave atum ta aso pini problem mate dak le vanvek tu. Ahok lo, kadokave sitame, jongsi aso problem pini do pulote alangli along nangkahumriji aphansi neli ahin pen ta. Kaprek along humri dam long. Kalang lo, lapen ke jirpi jirpo atum an sitame ladaksi nanghumripo pusi ningthelo, lapen nelitum family pen sitame ladaksi kevangji aphansi neli sitame alanglitum aphan sitame ke dak kepavangji aphan bo pabor-ipo. Okay, choro parlo. Pu. Neli men ke Hunmili Teronpi, neli rong ke dak Matipung Nihang Langso, la pini Doctor Mirmili Teronpi ke ne pesar asopi lo, neli ke, oh, apunu asopi lo. Lasi ansose ning arong lo, netum a-family angbong pen ta lasi kechengsi pu ateng lo. Lasi ning chingsampiklo, ning arongpiklo, ansose klem me dam me ahirjume pidunlo. Kardom, neli men Mukrang Bey, neli ke West Karbi Anglong pen. Chinthong, Chinthong havar. Lasi labangso a-clinic kangpu along labang ke neli ning arong lo. Ilitum Karbi akhei along lapuson akethek kenangsot. Ilitum lapuson akethek along itum vangthubomlo pute itum akejoi ke ta do. Lasi ladak nangchetongdun longve ning arong parpiklo, amutpi ke neli alangli hem asor lo mate alangli chor pensi neli chechini, la alangli nang hem si neli vanglo. Isi dam lo kan? Kalanglo, kalanglo. Amen. Nanglitum ke nangli ke ham kali Dongkabo. Oh kali, Chinthong. Chinthong pulo de nangli aru le helo pusitame Hojai kedamde ra dak Diphu ansi pesar atum punon ma madu le aso keso pusitame dak ansi vang nangpo. Lalo si dak Diphu malom kedo donrap atum an ke ladak le vangdun pusi neli chiningrilo. Halapu kedo atum abang ke komnat ma kate box bang dam ikpo he. Lalo. Ason abang ke. Je choro parpiklo lapuson kangpu thek apot. Okay. Ajat asai le klemji mate ingpuponji mate hem kimi le lutji punon, kulat le ingpuji punon, sitin asai along sitame ilitum ke kechiki nangji ke Arnam aphan. Lasi pini Arnam asai sitame klemponlo, chorore un-e, Doctor Mirmili Teronpi alangliphan, lapen alangli along pini labangso ahirjume kipidunji aphan Arnam asai mate Arnam amo do-an keklem pipon abangpi itum kachinghon aphi do, arjita mepik. Kaita doi-et phu-et di chinghon, kachinghon nai aphi lo. Lasi aphi pen le lamthe isi pini athema ilitum akhei aphan isi nongme kevanlo. Ilitum doctor ahin ke ilitum chelakha dam-et sitame a constituency ti sitame ilitum appointment pilap un-elang. Sitame non ke hako pen iphusar phisar akai pen langdamlo pulote non ke ilitum akhei sitame ove kimi atum doctor nangman abang, abangphu abangphi do-ik-olo. Lasi pini asonson ke Mirmili Teronpi alangli pini Amena Dental Clinic kangpupon along nangli sitame nangcherapdunlo, Arnam amo do-an pedap pen nangli penang an chepaduklo, lasi labangso ahirjume alamthe. Kalanglo, labangso along pen ke alangli neli lam ningjeje aphrang phrang nanglitum aphan kardom pajirthulo, kardom. The neli ta lason lapu-an angdeng klemdun longji pu neli ta mathathe, Arnam si chordom bom methang along ke pusi ardom pon bomlo, si non nanglitum media abitung aphan sitame neli choro parlo, lam thanthe aphrang phrang nanglitum aphan ta kardom pajirlo. The neli ke non ason lason labangso abitung athengno along lam kaningje ba kachingki kachethan pusita pini henlo kechengsi lapen kechengsi lang, athe neli lapu-an le kethek puta kali, kaningje ita sita neli kardom aron ateng alam si neli ke nangchethanpo. The neli ke Arnam a-ok si kelong abangpi pena. Amatsi neli bihek pensi kelong pu asonsi dolo, neli pai atum abang nangthanbom. Ta neli non Arnam cho-ardomdun pen sangtar sanglang pu cholangdundun ahut pen abang Arnam atum si neli ta chechinine, seta Arnam atum si abang sangtar sanglang cholangdunbomlo. Lapen ladak la alangli Doctor Mirmili pen kachetongdun abang ke alangli kaporhi angdeng kecharli la kep angdeng kepass lo ba sirkep angdeng lahai along pensi vangvanglo. Amatsi alangli laso pen alangli kaporhi ta kabor-i apotlo, kacharli ta, lo charli amethang ta bor-ilo. Pen alangliphan kapacharlidun pipo atum ta akopai keme pusi neli pudamji. The Arnam pen ahirjume lapen pipo atum kachotoidun akopai keme lapen a-osopi kamatha keme. Alang kamunthi keme. Laso pensi pini la-an angdeng alangli kelongpon. Lasi kaita ilitum kopisi kemang bihek pen sitame kemang isi do pulote kaita ipi ipo aphan lapen kemang dovek nangji he kadokave ta. Lapen ipi ipo aphan kaita ahirjume chohang nangji. Ipi ipo ahirjume jongsi ilitum along doveklo pulo tangte ajat asai le ilitum mathapon ba klempon sitame ke-un-edetji pu abang ke komsomji neli pudam abang ke. Ta ipi ipo ahirjume dovek nangji. The ilitum aphan pirthe nangpahache. Lasi neli non Arnam cho-ardom along pen sitame lasonsi longponlo. The ipi ipo pensi non neli ta Arnam ta kardom longlo. Pute neli ta pini arni lapu-an ta lele lapen Arnam akam ta klem thekthe. Kechengsi ke pipo ahirjume si longlo ilitum along. Si pipo ahirjume long pen neli ta pini lason ladak nangdodun pen pini kechengsi pida vada pen sitame neli dak keklempi along mesen lasonsi neli theklong. Lapen alangliphan sitame ansose labangso clinic kangpu pen alang sita keso ke-un-e dak kevang atum an aphan sitame dak kevang pen alangtum akesung ba alangtum akeso jokponpo pusi neli ta ningthelo. Pen Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam aphan sitame lasi ahirjume hangpikanglo, Arnam aphan choparju pisi, athe neli ta Arnam aphan keparju abang chot, kardom abang. O, ta kepamedunji ke Arnam lo, pen keklempi ke ili pirthe monit atumsi klempi nangkok asai abangke. Si non kecharli, doctor kecharli atum sita keklemji ke alang Doctor Mirmili. Ta laso along kecherapdun Arnam dolo lapen pipo ahirjume dolo. Si ladak pensi ladak kevang atum an sitame dak kevang pen ke meponpo pusi neli ta ning chethedun lapen pida adap dak Arnam ahirjume kehangpi along seta, kadokave neli kethekdam long ateng pute pini abangke mesen. Mo iphrang kevangji ke lake iphrang apor si nangthanpo. Lalo hedi neli chopuji ke lasi nanglitum kadokave pen pini dak kachetong an atum aphan ta ning sampik ning chethepiklo. Neli ta lason kardom along, lason along chardomdun long pu matha thepin sita pini dak nangchardomdun long pen, Arnam ahirjume kehangpidun long ke neli kopailo pusi chematha. Lapen lason thakthak si ilitum a-Karbi akhei along ansose donanglang lapen non neli hodai ta Arnam aphan chardom ponpon. Amek kave ano kangthong atum dopikpik lang. Lasi doctor kecharli atum pusitame lasonlo je kaporhi nangji ilitum Arnam pen ahin pen neli ke methang kaporhi do ta kali thekthe seta Arnam ekethandunlo hedi. Ilitum non Karbi atum kecharli chepaduk nanglang. Doctor charli dopiklo seta kesung kesung angdeng thekthe. Lasi lahai hui kethekdunji aphan ta kethektang atum aphan ta mane bor-itha pusi neli ma choningridun kangtung. Athe eno kangthong lata kenangsot, emek a-doctor non dolo, dobom atum ta dolo hedi, alangli inghi sar penang an chethanglo. O, sitame lason thakthak non ta ako kabor-idun atum dopik nanglang pusi neli matha lahai abang dure-ulang. Emek kachelang non neli ta nemek ave. Pudam et puthe di emek ta chechar-o-edet asonlo. Lasonsi arta kave atum ta amek kekom atum dopik, lasi laso doctor na sitame non kecharli nang mane do-o nanglang pu neli ke kematha dam. Non aso kelang a-doctor sadak non Doctor Mirmili Arnam ahirjume pen alangli longlo. Si lason thakthak si alangliphan ta chorokang lapen Arnam ahirjume padothunang pen alangli son ansose, armu ke-ong padothunang pusi neli ke Arnam aphan ta thanpiponbompo pusi nanglitum athengno pu an pensi lamthe ta pasangponlo. Choro parpiklo aphi aphan sitame, ilitum kachinghon nei, ilitum angjir Doctor Mirmili Teronpi alangli amena clinic kangpupon along di alangli jo aphi pen ta ahirjume longponlo Arnam asai sitame pedap alanglitum mesen me-et pen alanglitum lason jongsi ahirjume longlo pulote thangnat lam kelam phong masi bon un-elo Doctor Mirmili aphan ke. Lasi laso ateng pensi alangli non ta damthorlo, kecharli ahin ta damthorlo, pen doctor ta nangmanlo, pen non amena jongjong a-clinic si nangpuponlo. Non abangke ilitum, Doctor Mirmili pen sitame chingki chethan padopon nang. Pen ahirjume aputhak. O, alangli ke ilitum kachinghon nei, actor lo, alangli neli men chingbar ason. Pini nangli nangchetongdun kopilo Doctor Mirmili aphan kipupo? Aphrangsi kardom kadokave aphanta. Neli kipudunji ke lahelo. Ilitum ove kimi atum non alangli Doctor P, Teronpi ason thakthaksi ilitum ta kacharlidun nangji dopiklang. Lasi anuttin tame kacharlidun pen lason anong Karbi Anglong aphan, ilitum emethang adet aphan, emethang akhei aphan lason thakthaksi kadokave ta, kacharli, chepaduk pen lason non asonson jo amethang jongjong pen sitame bang clinic chingpulo, asonthot ining karongdun, abangke, neli ke chethan un-edetlo, ining arongpik anlo, lason ilitum, Arlengpi, amethang, clinic kachingpu puke lasi kadokave, Karbi Anglong arat aphan ta lasi, choningrilo, alangli, aphan support dunlo, methang, doctor lasi, kenangsot chepaklang nangji kadokave pusitame la alanglitum along nanghumri non, lasi neli ahin pen bang kadokave aphanta lapusi, choningrilo. Laso, clinic along pen ladak tebok terai jirpi jirpo do-an tame vang tame, lapen chelang tame, mesenji lasonsi neli ining thelo, lasi, kadokave aphanta, lasonsi choningrilo, lapen la ilitum Doctor Mirmili Teronpi alangliphan tame choro pilo, lasi neli ahin pen ke ahirjume lo, ansose aphrang padam nang pusi neli lapen la-ansi neli lamthe ington ko, kardom. অ, দাদাৰ নাম? অ, মোৰ নাম সুষমা দেৱনাথ। হয়, কেনেকুৱা লাগিছে নতুন ডেণ্টেল ক্লিনিক ইয়াত উদ্ঘাটন হৈছে আজি? আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব? কাৰণ আজিকালি দাঁতৰ সমস্যা বহুত হৈ আছে, বিশেষকৈ বয়স হৈ গ'লে। তে আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব আৰু কি আশীৰ্বাদ দিব? নাই, আশীৰ্বাদ মানে আশীৰ্বাদটো আছে, যিহেতু আমাৰ ষ্টাফৰে ছোৱালী। আমাৰ ষ্টাফৰে ছোৱালী। নিশ্চয় আশীৰ্বাদটো থাকিব আৰু ভালে ভালে চলক। ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা যে ভালে ভালে চলক, ৰাইজক সেৱা। এইটো এটা সেৱাই বস্তুটো। টকাটো ডাঙৰ বস্তু নহয়, সেৱা বস্তুটো। সেইটোৱে যেনেকৈ চলি থাকক, এইটোৱে থাক, ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা আৰু। Kardom. Thank you. Lason thakthaksi apu akesar dolo, alangli ke Doctor Mirmili Asarbura hailo. Pini ke nanglitum Teron anokhum aphan isi thedung avarsai lo pusi nelitum pudam hokponpo, lapen ke isi abang ke human service lo, dei, monit akhei aphan isi service lo, tangka maha leke thik kali, same laso platform le kaprek, lasi pini abang ili sopi lo, eser janglo, pini la mena jongjung a dental clinic kangpu aputhak nangli ahin pen ning aklong pen pilo ningjeji? Kechengsi ke neli Arnam ahirjume kelong apot neli methang ta dhoino matangte baha mepiklo pusi chemathalo. Lasi Noronarayan pu apot la kadokave monit aphan kachopha pon ateng, non dak nangchetongdun pen alir acham nangpidun apotsi neli methang mata ning charongpiklo. Lasi non neli ha oso ko pen labangso oso aphan matangte neli somar aphan school kethondun ha LKG pen non an class bangso kachepaduk ke ale kelong asonsi neli chimunthilo. Lasi kadokave sitame api apo atum lason thakthak chepaduk re bra methang methang asomar kemesen pen methang methang asomar ajoine api apo ta pina kipilo chepachini ithu longte laso apolo. Oh, lason te pusi mathalo neli ke. Lasi non neli sopi ajoine si pini penang Karbi Anglong matangte jirpo jirpi atum penang pen sitame Mirmili ajirpo jirpi atum sitame Mirmili apolo pu jo lason nangchini ke neli methang mata che proud lo. Lasi non Sankur kadokave atum sitame asomar ajoine pen api apo chepachini long sitame baha pusi neli matha. Lasi pining ening rongpiklo. Congratulations. Tat, cherena. Lason thakthaksi pu ani atum ta do jo. Oh, ni. Pini Doctor Mirmili, dei? Oh. Lasi pini Doctor Mirmili Teronpi alangli mena dental clinic sitame dak ingpuponlo. Ilitum akhei aphansi isi nongme kevanlo. Lapen ke nanglitum pini nangchetongdun hirjume alamthe. To neli ke kethanji abang thekthedetlo ho. Isi ladak non laso kangpupon ke mesen le he. La non nelitum ta pini keso pini pute nangchelang longpo isi mesen alam lo labang ke, si neli lam ta than thek uda thekthedetlo ti. Puke ani ke? Ladak non son nelitum ini ladak kevangji aphan kali he. Sitame non nangchetong longpo ke ning arong-olo pen nelitum aphan lason nangkangpuponpi thekpo alangphan choro parpik anlo, choropik anlo, ining ta rongpik anlo ilitum, mo sore dun-eden mane isu isu pu aphansi kenangkhuli pilo apot. Nangpare-ing ke ilitum mo so pusitame dak nanghumri longpo pen chelangpon longpo, lasi alangphan ining arongpik anlo, choro neli ahin pen suri suri akachoro pajirlo alangphan. To, pini kelanglo. Nahokpet ke pini ladak la Mirmili, Doctor Mirmili Teronpi isi amethang jongjong clinic kachingpu thek lapen ke alang methang penta an isi akemang ateng pensi chepachonlo. Ladak isi ning arong lapen ke ahirjume ilitum Karbi akhei penta isi ahirjume kipidun kenangsot.